Ania la ketdin? Nay, narabiianka met sika, bakla. Ha? Ay, wen, nana. Nag-overtime kami a nagpuros iti bunga ti kamatis a mula ni Uncle Pedro idiay bangkagna. Ay, nagsayaaten ngay no kasta. Dakkel met a ti tangdanyo kenkuana, ta ag-overtime kayo pay gayam. Mano ngay ti tangdanyo iti agmalem? Ha? Ay, kua, bassit laeng, nana. 600 ti agmalem plus 150 a bayad ti overtime mi tapno malpas laeng ti panagpuros. Isu a 750 amin a. Nay, dakkel met gayam. Bassit laeng, nana. Umanay nga igatang iti abasto dagiti kakaanak nga agis-eskuela. No makitangdan koma met ti manugangko, ay nasayaat koma. Ha? Nagsadutto met ti sal-it nga asawa ti anakko. Adda latan idiay uneg ti balayda nga agmalmalem. Ania? Ti ammona laeng nga aramiden, ket agpadakkel iti mabagbagi. Hay, ania la ketdin? Ay, sana all, nana, agpadakkel. Sika ketdi met, kasanom met a naibaga a nagsadut ti manugangmo? Ket nagsadut met a talaga. Ay, Apo, nagadu ngamin ti mabalin nga armen ti anakko idi. No apay pay la ngamin a daydiay a Berta ti kayatna. Ania? Nagsadut, kunakto met. Siak payen ti masiksikuran a mangkitkita kenkuana nga adda latan idiay uneg ti balayda iti agmalmalem. Ay, sal-it! Mapalpalabas koma iti binigat a mapan naitultulod ti apokom idiay pagadalan. Wen, agitultulod. Ngem no kalpasanna koma ti panangitulodna, mabalin met a mapan makitangdan a kas ken ni bakla. Sadino aya ti pakitangtangdanan ni bakla ita? Ket no makitangtangdan nga agpuros iti mula ni Pedro a kamatis idiay bangkagda, nagdakkel ti tangdanna sika. 750 iti agmalem, kunam man. Nagdakkel ngarud a. Nagdakkel, kunakto met. Kasla kastoy ni kadakkel. Isu a no makitangdan koma met ti manugangko, ay nasayaat koma. Ngem kasta unay met a sadutna. Ay, ania la ketdin. Ay na, uray sika, imbagana kenka ti kasta, Mare? Ket wen, nagsadutka kano a manugang. Ay, makapasenna ay. Ngem ala, wenen man, nagsadut no nagsadut. Basta ammok iti bagik a minuminuto ket adda met ar-aramidek. Ket wen, agpaapektoka ketdin iti daydiay a baket. Ammom metten ti ugali ni katugangam. Nagalas sipud pay. Sabagay met ketdi a, ngem ala, bay-anta latta. Ta no dumakkelto dagiti annakmi, tay saanen a masapul nga itultulod ken sukonen idiay pagadalan, makitangdanakto met tapno awan makunkunana. Dika latta baybay-an daydiay a baket. Naganglemto met la ti pay-odna. Ay, unayen, naimbag koma ngarud no ibagana met nga isun ti mangitulod kadagiti annakmi idiay pagadalan tapno makitangdanak ngarud. Ngem saan met, awan met. Adda laeng dita igid a mapan makitsistsismis. Ay, nagalas a talaga ti ugali ti katugangam. Katugangan a pulos a diak arapapen. Never! Ania la ketdin. Ammom, lakay, nagalas a talaga ti ugali ti inam. Ha? Ta apay manen, baket? Ay, agasem man ta mapanak met gayam itsistsismis kadagiti kaarruba a nagsadutak kano. Ay, Apo aya! Ania? Inaldaw a rumrummuarak a mangitulod ken mangsukon iti annakta idiay pagadalan. No maitulodko ida, agawidak tapno aglaba, agdalus ken agluto iti pangaldawam. Sa ita, kasdiay pay laeng ti mapan naibagbaga? Ania la ketdin aya ni Nanang? Bay-am, ta kasaritakto man maipapan iti dayta. Kasaritam man, naimbag koma met no agpresenta nga agitulod kadagiti ubbing tapno makitangdanak met koma, ngem saan met. Napigsa pay ti inam, ngem ti laeng makitsismis ti paglainganna. Ania? Ay, pasensiakan, Noli. Ngem talaga a marurodak iti inam. Nalabes metten ti mapan naibagbaga a nagsadutak. Makapangariat, kunakto met. Apay met a kasdiay ti mapanyo ibagbaga kadagiti kaarruba? Ha? Ania't ibagbagam, Noli? Amin a mapanyo ibagbaga iti kaarruba a nagsado ti asawak, idandanonda met laeng kenkuana. Ania? Nanang, pangaasiyo man. Sardenganyo dayta nga ar-aramidenyo. Saan met a pudno dayta. Ania saan a pudno nga ibagbagam met? Kitaem man dagiti kukumari ni Berta, makitangtangdanda, ammoda a tulongan ti asawada. Ngem ti asawam ngay koma? Ania? Adda latan idiay balayyo nga agmalmalem. Ti laeng agpadakkel iti mabagbagi ti ammona nga aramiden. Ay, ania la ketdin. Nanang. Siak ti inam, isu a rumbeng laeng a siak ti kanunongam. Saan ket a ti asawam a pinidotmo laeng dita ig-igid. Hay, salbag! Nakasaritakon ni Uncle Pedro, kumare. Ah, kasta kadi. Ket ania ngay ti kunana kenka, mare? Ay, ket nagwen a. Ay na, nagsayaaten no kasta. Agkaduata ngarud a makitangdan kenkuana inton bigat. Wen a, kumare, umayak man met. Kasanon ngay dagiti annakyo? Apay, nagpresenta kadi ni katugangam a mangitulod kadakuada idiay pagadalan? Ay, patiem met daydiay, kumare. Ni lakayko ti mangitulod kadakuada ta awan trabahona inton bigat. Ay, kunak la ketdin no ni Baket Minda ti mangitulod. Ah, busy daydiay, mare. Busy a mapan makitsistsismis kadagiti padana a tsismosa a karruba. Bay-am latan, mare. Ti napateg, ammom iti bagim a saan a pudno ti mapanna ibagbaga a nagsadutka. Ania la ketdin? Ay, dadael sa metten ti panunot ti inam, Noli. Ay, diak maawatan ni Nanang. Uray kasano ti pannakisarita kenkuana, ket kasla saanna a maaw-awatan ti maibagbaga. Ket adda kenka dayta a no kanunongam ti inam. Sabagay, pudno met ti imbagana kenka. Isu ti inam. Isu a rumbeng laeng nga isu ti kanunongam. Ania? Uray saan a nasayaat ti ar-aramidenna, kanunongam latta. Sal-it ketdi. Baket, saan met a kasta? Ania a saan? Wen gayam. Awan trabahom inton bigat. Isu a sika pay laeng ti mangitulod ken mangsugon iti annakta idiay pagadalan. Ha? Ta innak man met makitangdan. Baket? Pudno ti ibagbagak. Nakasaritakon ni bakla, kasta met ni Uncle Pedro. Innak met makitangdan tapno awan masasao ti sal-it nga inam. Ay na! Makapangariet met ket! Nay, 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 nay. Apay nga sika metten ti nangsukon kadagiti ubbing? Apay ti asawam? Napan nakitangdan, Nanang. Ania? Wen, Nanang. Napan nakitangdan a nagpuros iti kamatis idiay anda Uncle Pedro. Apaw! Talaga a napanen nakitangdan. Siguro, tapno adda met pagparibandna a kas kadagiti kukumarina. Nanang. Ammok ti ugali ti asawam, Noli. Adda ap-apalna. Isu nga uray nagdagang ti panawen, napan met kuno nakitangdan, kunkundit. Ay. Nakitangdan nga? Oho! Tapno laeng adda pagpapintasna? Salbag! Ammom, saanka talaga a maawatan. Ha? Idi saan pay a makitangtangdan ti manugangmo, adda maibagbagam kenkuana. Sa ita a napanen nakitangdan, adda latta makungkonam. Ket pudno met, saan aya? Ania? Kunkundit laeng a makitangdanna tapno adda pagpapintasna. Nakitak ngamin idi naminsan a nakapariband ni Luisa ket. Sigurado nga umapal ti nagsadut a manugangko. Isu a napan metten kano nakitangdan, aha? Hey, diak ammo kenka nga baket. Nagdagang ti panawen ita, ngem naanusanna a talaga. Tapno laeng adda igatangna iti pagpapintasna. Ania la ketdin. Ay, no! Apo, aya! Agung-ungetka manen, baket. Awanan bain a talaga ti inam, Noli. Ania? Ta apay manen ni Nanang? Idi saanak a makitangtangdan, napanna inyis-istoria kadagiti kaaruba a nagsadutak. Sa ita a napanak nakitangdan, adda latta masasaona. Ania ngata aya ti kayatna? Ay, bay-am latta kadi ni Nanang, baket. Aw-awatenta kadi lattan ta baketen. Makaaw-awatak met ket. Ngem nalabesen ti inam. Pasig met ta nakaibabainak ti ar-aramidenna. Nga uray saan met a pudno dagiti mapanna itsistsismis. Bay-am ta kasaritakto. Ay, saanen! Uray saanmon a kasarita. Isunto met laeng nga awan pagbalbaliwanna. Ania? Agawidkami laengen idiay ili, alaek dagiti annakta. Agdennakayon nga agina. Kanunongam ti inam nga awan serserbina. Salbag ti amin a salbag. Ay, pangaasim, kumare. Saannak nga angawen a kasta. Ay, saanak nga agang-angaw, kumare. Pudno ti ibagbagak. Apag-isu nga agbakasionen dagiti ubbing, isu nga agawidkami laengen idiay ili. Ay, unay ket ngaminen aya daydiay a katugangam. Nagalas a talaga ti ugalina, pati rupa. Agasem man met. Idi saanak a makitangtangdan, adda masasaona. Sa ita a rimmuarak met a nakitangdan, adda latta. Ay, dika pay la dinurab ta agnakem. Salbag ketdi daydiay. Naumaakon a talaga, kumare. Diak koma kayat ti agawid idiay ilimi, ngem no kastoy met laeng a kanayon. Ay na, siak lattan ti umadayo. Makapasinnaayka met, Berta. Makapaistresto met ngamin ti katugangak. Isuda lattan nga agina ti agdenna ta agkinkinnaawatanda met. Isu lattan a ti mangasikaso iti anakna. Ania la ketdi. Ania, ay nagawiden ni Berta idiay ilida? Ket intugotna dagiti ubbing? Wen, Nanang. No saan koma ngamin a kasta ti ar-aramidenyo kenkuana, saanna koma a napanunot ti kasdiay. Ania? No ania la unay ngamin ti mapanyo itsistsismis iti kaarruba? Kua. Ania nga ita? Napunnoan la ngarud ti baketko. Nagawid la ngaruden. Ay, Apo, dayta koma ti baliwanyo nga aramid, Nanang. Baketkayon, ngem kasta pay laeng ti pakumikumanyo, ti agtsismis iti tattao. Ti dakesna, ti manugangyo pay a mismo. Kua. Ania, pakaragsakanyo kadi a pimmanaw dagiti agiinak? Saan met a kasta, anakko. Ania ngarud ita? Ala, dika madanagan, agsublidanto kadi, Noli. Danagmon aya. Dayta, pimmanawen ti manugangmo ken appokom gapu iti aramidmo a bakbaketan. Sika ketdi met. He! No saan koma gapu iti aramidmo, saan koma mapasamak dayta. Dayta ngiwatmonto man ngamin ti problema, ania la ketdin. Agsublidanto kadi, aha. Imposible met a no idiayda lattan, kunkunana lang met daydiay, a. Ay, ket no mapasamak dayta nga agsublidanto, pangngaasim koma ta sardengam ngamin ti panagtsistsismismo iti manugangmo. Ket wenen a, ania ngay ngarud? Nagsingpet ti manugangmo, ngem mapanmo ibagbaga iti tattao a nagsadut. Ania ngay ita? Saan la ngarud a nakaanusen? Ala, uston, agsublidanto kunak manen, ne. Bakbaketanka, kasla saan a makaam-amiris. Ay na, makabannog la ketdin aya ti aglaba iti kawesmo, Noli. Ha? Saanak pay a nakaluto iti pangaldawam a ta naglabaak met ngarud. Ania ita? Mariknayo a makabannog ti ar-aramiden ni Berta idi adda pay laeng ditoy? Ha? Nanang, no saan koma ngamin a gapu iti aramidyo, saan koma a mapasamak ti kastoy. Ala, husto, anakko. Pasensiakay koman. Ammok met a biddutko ti amin. Kasaritam ti asawam ta agsublida ditoyen. Ta isu ti mangasikaso kenka, ay diak met gayam kabaelan. Ania? Ibagam kenkuana, saanen a maulit pay ti inar-aramidko idi. Promise! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Naimbag a bigatmo, Mare Odette. Kasta met kenka, Mare Lydia. Ania ti umaymo gatangen, Mare? Saanak a gumatang, Mare. Umayko la koma ibati daytoy bayad ti parcelko. Agasem man dayta, Mare. Dika met maib-ibusan iti parcel. Pangkusina ti inorderko, Mare. Awan ngamin orasko a mapan idiay sentro. Sa ket adda trabahok ita, Mare. Ni met Nanang, busy idiay gardenna. Awan ti mangreceive. Ken maymayat met laeng no ditoy istormo ti pangibatiak. Iti kasta, ket saan a mabannog ti delivery rider a mapan idiay balaymi. Ay, wen, Mare. Okay laeng. Mano ti parcelmo, Mare? Daytoy ti listaan, Mare. Nakalista amin dita. Maymaysa a rider ti umay mangi-deliver. Uray saanmon nga alaen ti baria, Mare. Ibagam a keep the change. Tip para iti umay ag-deliver. Ay, okay, Mare. Bali, tallo a parcel ti i-receive ko. Wen ko, Mare. Daytoy met para kenka. Tapno adda met a ti gunggonam a mang-receive iti parcelko. Ay, okay, Mare. Agyamanak la unay. Isu pay met dayta, a. Hello, sir. Hello, madam. Adda ti tallo a parcelmo. Pangideliverak kadi. Addaak ditoy balayyo ngem awan met tao. Ay, wen nga agpayso. Nalipatak metten nga nag-text kadakayo, sir. Ay, pasensiakayon. Awan tao dita balay ita. Iti ayan ti kumarek laengen ti pangideliveranyo. Adda kadi ti imbatiyo a pagbayadyo idiay, ma'am? Wen, adda kuarta nga imbatik iti kumarek. Saludsodemto idiay istorna. Okay ngarud, ma'am. Agyamanak la unay ta sinungbatanyo ti awagko. Awan aniamanna, sir. Pasensiakayon a, diak nasungbatan ti immuna nga awagyo ta madama ti trabaho. Naimbag nga aldawyo, madam. Ah, dayta kadin diay parcel ni Mare Lydia? Wen, madam. Ay, nakitaka itay ngem nagdirdiretsoka met ngamin. Diak ngamin ammo a ditoy istoryo gayam manen ti nangibatian ni Ma'am Lydia ti bayadna, ma'am. Wen, kanayon ngamin nga awan tao dita balayda. Busy da. Isu a siak met ti pangitaltalkanna iti bayad ti parcelna. Ay, mano ngaminen dayta? 1,257, ma'am. Adtoy ti bayad. Awan kadi ti lower bill yo, ma'am? First deliver ko pay la ngamin daytoy. Awan pay ti bariak. Sige. Mangtedak iti one three. Bali, adda suklik a 43 pesos. Ay, agyamanak la unay, ma'am. Pasensiakayon a. First drop ko ngamin daytoy. Ay, okay laeng. Adda met siguro 43 pesos mo dita. Ay, adda, ma'am. Mabiit laeng ta iruarko. Oops. Ania diay nakitak, Odette, baket? Na, apay a kastaka manen, Ignacio? Aniat parikutmo? Ania diay nakitak nga immayda in-deliver? Aniaka la ketdin aya, lakay? Saanko a kukua daydiay, ania? No saanmo a kukua, kitaek man ngarud. Na, dika mamati kaniak? Kitaek a tapno makasiguradoak. Amangan kunak no ul-ulbodannak manen. Amangan no diak mapupuotan ket maibus ti puonan ti istor. Adda ita, o. Mingmingam man a nasayaat no naganko dayta. Nagan met ni Mare Lydia ti nakasurat. Wen, ta parcel ni Mare Lydia talaga dayta. Impareceive-na laeng kaniak ta busy da. Awan tao idiay balayda ita. Kunak la ketdin no parcelmo manen. Saan a. Mapanko pay alaen ti parcelko iti ayan ni Mari Odette, Nanang. Ni Odette met piman a kanayon ti pangibatbatiam iti bayadmo iti parcelmo. Amangan no mataktak met piman diay tao, anakko. Nanang met, saanko met a liblibreen ti serbisiona. Ania ngarud? Ik-ikkak met iti kuartana, Nanang. Ay, nasayaat ngarud a no kasta. Tapno awan maibagbagana kenka. Wen, Nanang, ammok daytan. Mala, mapanmo ngaruden alaen tapno dika marabian. Amangan no agtudo pay ketdi inton madamdama. Dakayo man pay laeng ti agbantay ditoy istor, Tatang. Sadino ti papanam aya, Odette, anak? Mapanko itulod ti order ni Mari Sasa idiay balayda, ta nag-text itay. Saan kano a makaumay. Agawidka a dagus a. Amangan kunak no mabayaganka manen idiay. Ania la ketdin ni Tatang? Wen, agawidakto a dagus. Ay, wen gayam, no umay ni Mari Lydia, itedyo lattan ti parcelna. Ayan ti parcelna? Toy tallo a nakasupot, Tatang. Kukuana amin daytoy. Okay ngarud. Awan ti suklina? Awan, Tatang. Ti parcelna laeng ti itedyo no umayna alaen. Dakayo met gayam ti agbanbantay iti istor ni Mari Odette, Tata Doming. Siak ngarud. Adda in-deliver-na iti ayan da Sasa. Kapampanawna laeng itay. Kasta kadi, Tata? Ti parcelmo kadi ti gagaram? Wen koma, Tata. No adda imbilin ni Mari Odette kadakayo a. Ay, wen. Adda tallo a parcelmo ditoy. Husto kadi? Tallo laeng? Wen, Tata, tallo laeng a talaga ti parcelko. Oh, awatem, nakkaong. Agyamanak la unay, Tata. Awan aniamanna. Awan metten ti parcel ditoy, Tatang. Immay kadi ni Mari Lydia itay awanak? Wen, immayna innala itay. Ania ngay ti imbagana kadakayo, Tatang? Awan met ketdi. Nagyaman laeng. Okay ngarud. At least, naksayanen ti pampanunotek. Awan kadi ti aramidem? Mapanak koma pay idiay kusina. Kasangsangpetko laeng, Tatang. Apay aya a mapankayo idiay kusina? Sika pay laeng ti agbantay iti istor ta agtimplaak laeng iti kapek. Diyo man unay ta kape, Tatang? Wen, bassit laeng, anakko. Aggataskayo laengen. Narigat no kumaro manen ti an-annayenyo. Dakayo met laeng ti kaasi. Asino diay kinasaritatayo iti cellphone-yo, Nana? Ni antim a Susana, anakko. Apay kano? Agbakasyon da Uncle mo Lucas. No kasta, agawidda ditoy Pilipinas? Wen, inton umay a lawas kano ti isasangpetda. Ania ngarud ti planoyo, Nanang? No awan koma ti aramidem, agpasiarta koma idiay lugarda. Mailiwak metten kadagiti kakabsatko, anakko. Kasaritak nga umuna ti boss-ko, Nanang. No umannugot, di mayat. Mabalin nga agpasiartayo. Mano nga aldaw koma, Nanang? Uray dua aldaw laeng, anakko. Mabalinen daydiay. Ti napateg, ket makitak manen dagiti kakabsatko. Uray adda video call ket sabali latta met a ti personal. Okay. Ipadasko a kasarita ti boss ko, nanang. Ket sapay la koma ngarud ta umannugot. Awan ni Kumare Odette. Nag-purchase iti lakona. Ania nga oras ngata nga agawid, tata? Dayta laeng ti diak masigurado. Adda kadi ibagam kenkuana? Ibatik koma manen ti bayad ti parcelko. Agawidkami ngamin idiay lugar ni uncle ko ket awan ti mabati idiay balay. No basta ibatik ngamin iti gate mi, amangan met no adda mangtakaw. Ibatim lattan kaniak. Siakton ti mangted ken ni baketko. Okay laeng kadi? Wen, okay laeng. Saan met a narigat dayta a trabaho. Itedko laeng met. Ay na, agyamanak la unay. Daytoy ti bayadko, oh. Kas iti sigud. Pakibagayo ken Mari Odette a saannan nga alaen ti baria. Itedna laengen iti rider. Daytoy met ti para kenkuana. Tapno adda met gunggonana a mang-receive iti parcelko. Okay. Ibagakto kenkuana inton sumangpet. Ulitemto met laeng nga i-chat a, ta amangan no adda malipatak nga ibaga. Idulinmo daytoy, baket. Na? Ania dayta, Ignacio? Bayad ti parcel ni kumarem Lydia. Sika kano manen ti mangi-receive. Dayta laeng ti intedna? Wen, dimo kano alaen ti sukli. Itedmo laengen idiay rider. Na, awan ti imbatina a gunggona? Isu daytoy saan a naka-envelope. Para kenka kano. Kunak la ketdin no nalipatanna metten. Ania ka la ketdin, baket? Kumarem met diay tao. Apay a masapul nga ikkannaka pay laeng iti gunggonam? Ay, ket siempre, a. Saan met a mabalin a libreenna ti serbisiok. Ania ka la ketdin, Ignacio? Dimo ammo ti kunada nga extra income met. Naimbag nga aldawyo, ma'am. Parcel ni Ma'am Lydia. Mano amin? 963, ma'am. Bayad. Adda pay suklik dita, a? Wen, ma'am. Ikkannak laengen iti tres. Ta ikkankayo iti 40 pesos. Ania la ketdin. Pasensiakayon, ma'am, a. Agyamanak, ma'am. Ikkankayo met iti 40 pesos. Agawaam, ta ni, adda pay gumatang. Parcel kadi ni Lydia daydiay? Wen, lakay. Apay nga innalam pay laeng ti sukli ngay? Ha? Nakitak nga innalam ti sukli, baket. Imbagak met kenka nga itedmo iti delivery rider ti sukli. Tipna kano, kuna ti kumarem. Ay, kua ngamin, lakay. Ania ka la ketdin, baket? Para 37 pesos laeng, kupitem pay. Na, dimo ammo ti kunada nga extra income sika, Ignacio. Saan a para kenka dayta a kuarta ngem alaem ketdin. Agawam met piman diay delivery rider iti kasta nga ar-aramidem, baket. Hello, sir. Yes, ma'am. Nai-deliver kadin ti parcel ko? Wen, ma'am. Nasayaat met ngarud no kasta. Inted kadi ti kumarek ti tipyo? Tip? Ne, awan met intedna, ma'am. Ne, kasano nga awan? Ket imbagak met nga uray saannan nga alaen ti baria. Isu ti tipmo koma. Tunggal adda ipa-deliver-yo a parcel iti store ti kumareyo, ma'am, kanayonko nga ited ti baria kenkuana, ma'am. Ania? Ay, unay daydiay a Mari Odette. Tunggal mangibatiak idiay, ket adda a kanayon ti tipyo. Awan met ti itedna, ma'am. Ay, unayen. Ala, i-send mo ti GCash number mo kaniak ta mangisendak, sir. Pasensiakayon, a. Diak ammo a kasta gayam ti ar-aramiden ti kumare. payen, Lydia, anakko? Ania't inaramid ni Odette aya? Ag-agawanna dagiti delivery rider, Nanang. Ag-agawanna? Wen, Nanang, dina it-ited ti tip a para koma kadagiti mangidel-deliver iti parcelko. Ibulbulsana met gayam. Ania? Talaga a saan a mapagtalkan daydiay a kumarek. Kasano ngaruden dayta? Kasaritakto a no agawidtayo, Nanang. Saan a nasayaat ti kasdiay nga aramidna. Uray naminsan, awan pay gayam ti naited a tip ta nagdiretso met gayam iti bulsana. Adtoy ti parcelmo, Mare Lydia. Agyamanak la unay. Awan aniamanna, Mare. Ay, wen gayam. Intedmo kadi ti tip para iti rider nga immay nangi-deliver, Mare? Ay, wen, Mare. Apay kadi, Mare? Ay, dika man agul-ulbod, Mare. Ay, ania ka la ketdin aya, Mare? Saanak met nga agul-ulbod ket. Ay, nakasaritak ti delivery rider a nangi-deliver iti orderko. Ket nakunana, al-alaem kano met ti sukli. Ha? Saan a nasayaat ti kasta, Mare. Agawam met ti padam a tao. Ay, ne, adda met intedko, Mare. Mare, dika kadi agulbod. Ta diay delivery rider a mismo ti nakasaritak. Isu ti nangibaga nga awan met ti it-itedmo a tip. Saan a nasayaat ti kasta nga aramidmo, Mare. Al-alaem ti saan met a para kenka. Mare. Maudi daytoyen nga iparesibko kenka, Mare. Adda la ngaruden ti it-itedko a gunggonam. Kasta pay ti aramidem met. Ania la ketdin? Ania ka la ketdin, anakko? Para kuarta laeng. Isu pay koma met daydiay a, Tatang. Sayang, awanen ti extra income-ko. Ik-ikkannaka la ngaruden ti kumarem iti gunggonam, ta agikurangem pay laeng. Nailaw-anak laeng, Tatang. Ania ngay ita? Nakarkaro nga awan extra income-mo. Dayta ngarud, Tatang. Isu pay koma met diay it-ited ni Mare Lydia a gunggonak. Dayta ket ngamin, agawem ti saan met a para kenka. Ania ngay ita? Dinakan pagtalkan ti kumarem. Ay, sayang a talaga, Tatang. Agbalbaliwkan, anakko. Dakes ti kasdiay nga inaramidmo. Wen, amintayo ket kayatna ti extra income. Ngem no saan a para kenka, dimo koma met ibulsa a. Dimo agawen ti saan a para kenka. Dika agbalin nga agtatakaw gapu laeng iti kuarta. Iti kasta, saan a madadael ti panagtalek ti padam a tao kenka. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Okay, sir. Bye. Oh, sino ti kinasaritam iti cellphone-mo, Sabet? Baket? Ay, kua. Ti kumarek, lakay. Kumare? Ket no sir ti awagmo kenkuana? Unaykan, Joel. Saludsodem met aminen. Adda man siguron planom dita, diak ammo. Masapul a rummuarka kabayatan ti panagsaritayo. Confidential ngarud ti nagsaritaanmi, saan a mabalin a maammuan ti uray a sino. Amangan no lending wenno loan manen dayta. Inton kuan, agparikutkanto manen no panagbabayaden. Insardengkon dagita loan kas lakay. Ania la ketdin? Siguraduem laeng. Diak kayat nga adda manen umay agsingir ditoy balay. Wen, awanen. Fully paid ti loan ken lendingko, ania. Addaak, Nanang. Ania ti masapulmo, Sabet, anakko? Adda kadi ni Hilda, Nanang? Adda trabahona ita. Nasayaat met ngarud no kasta, Nanang. Mayat ti timingko. Awan ti kontrabida a babai ditoy balay. Ay, aniat kunam? No ania ti nangngegyo, isu daydiayen, Nanang. Ay, ania ti kapeyo? Adu a, ammo ni adingmo ti agdiskarte. Isu a saankami a maawanan iti makan ditoy balay. Ay, ket mayat a. Makikapeak ngarud, Nanang. Amanak man no naimas met laeng ti kapeyo. Agpakadaakon, Nanang. Nakitak a naggapuka iti siled ni adingmo Hilda. Ah? Ay, kua, Nanang. Ania manen ti innalam idiay? Awan a, ania koma ngay ti alaek dita, Nanang? Siguradoka? Pagan-anok ngay met dagita gamit daydiay a Hilda, Nanang? Adda la kinitak. Siguraduem laeng, ta amangan no ibagana manen nga adda mapukpukaw a gamitna. Ni Nanang met. Aniat pagkitkitaanyo kaniak aya? Agtatakaw? Ay na, anakko, ibagbagak laeng. Saan met a kayat a sawen dayta nga agtatakawka. Diak la kayat nga agapakayo manen ken no adda mapukaw a gamitna dita. Naksayan met ti kape nga indulinko, Nanang. Asino ti nangkasay? Bawal met kadakayo ti instant coffee, Nanang. Ay na, immay ni manangmo a Sabet itay, anakko. Ket rinamananna ti kapem. Naa. Aniat ginagarana ditoy balay, Nanang? Awan met ti imbagana. Immay laeng nakikape. Naimbag man ta dina innala ti nagyan iti ref ken cabinet, Nanang. Dina met pagan-ano, anakko. Ita man pay? Adda siguro metten a ti abastoda. Nasayaat met ngarud a no gimmatangda met, Nanang, tapno dida pagbalinen a grocery store ti balay no kasta nga um-umayda. Agrubbuatakon, Joel, lakay. Sika pay laeng ti makaammo kadagiti ubbing, a? Sadino ti papanam aya? Adda kasaritak a gayyemko. Ania ngay toy naka-envelope nga imbagmo? Oops! Mudtoy dayta nga envelope. Naa. Saan a para kenka daytoy, ania? Amangan met no papeles ti lending dayta. Saan! Mamin-ano kadi nga ibagak kenka nga insardengkon dayta a lending? Ala, wenen. Agrubbuatka ngaruden tapno makaawidka a dagus. Mapanak idiay garden inton madamdama. Awan kadua dagiti ubbing ditoy balay. Wen, aniaka la ketdin. 2 hours laeng a rummuarak. Agsubliak met la a dagus. Daytoy ti isaldak kadakayo, sir. Ti tulo met ti daga dayta iyaw-awatmo, Sabet? Wen, sir. Saan met a Hilda ti naganmo? Ni adingko dayta, sir. Ay, saan a mabalin a. Apay nga isaldam kaniak ti titulo ti daga a saan met a nakanagan kenka? Dikay madanagan, sir. Saankayo nga itarayan. Amangan no agreklamo ti akinkukua iti daytoy a titulo. Aniakay la ketdi metten, sir? Kabsatko ngarud ti akinkukua iti dayta a titulo. Napagsaritaanmin ti maipapan iti dayta a banag. Siguraduem laeng ta diak kayat ti gulo. Wen, awan pagdanaganyo, sir. Itedyo ketdin ti kuarta tapno malpasen ti saritaan. Good for 6 months laeng dayta, a. Wen, sir. Kalpasan ti 6 a bulan, isublik ti kuartayo. Agraman interes. Ammoyo met ti cellphone number ko. Nalaka laeng a kontakennak no kua. Lakay, mapanmo man bagkaten ti dua a karton ti groceries dita tersena. Groceries? Wen, abastotayo iti dua a lawas daydiay. Nangalami ti kuarta nga inmarketmo? Awan pay met inlakotayo a nateng a. Siempre, nadiskitarak. Pangalaak koma ngay no bilang. Ay, madanaganakon, baket. Na, nagadu la ketdin a dramam dita. Amangan met no illegal ti naggapuan ti kuarta nga inmarketmo. Illegal met a sasawem dita. Ania la ketdin aya? Wenno saan, amangan no nagtaud dayta iti takaw. Saan ngarud? Nagadu nga ibagbagam dita. Mapanmo ketdin bagkaten, ta amangan no agtudong. Matedtedan daydiay a sigurado. Sapay karton laeng ti nakaikargaanna. Amangan no maipuruak idiay. Hello? Kumusta ngay ti bayadmo, Sabet? Malpasen ti innem a bulan a saritaanta. Sir, mabalin kadi nga ikkannak iti makalawas a pawayway? Innem a bulan laeng ti saritaanta. Ur-urayek ngamin ti pagbayadko kadakayo, sir. Kaano ngarud ngay nga agbayadka? Ikkannak laeng iti makalawas a pawayway, sir. Agbayadakto kadakayo. Sige, sige. Ikkanka iti makalawas a pawayway. Ngem siguraduem a maisubli ti kuartak agraman interesna. Tapno maisublik metten daytoy ti tulo ti daga nga insaldam. Wen, sir, dikay madanagan. Agdiskitarak iti ibayadko kadakayo. Dikay madanagan, ta diak itarayan ti utangko. Agkapeka pay, kabagis. Agyamanak, kabagis. Ania ngaminen ti gagaram? Amangan kunak no kayat ni Hilda nga ilako ti dagana idiay laud. Dayta ti diak sigurado, kabagis. Saludsodemto man no ania ti maibagana. Agbirbirok ngamin diay anakko iti daga a pagpatakderanna iti balayna. Nalagipko ti daga ni kaanakan Hilda idiay laud a dina maasikaso. Wen a ta busy iti negosiona. Idi pay a planona a mulaan daydiay a daga iti niyog. Ngem dina met masango. Wen ngarud, no dina maasikaso ket kayatna nga ilako, ibagamto kaniak, kabagis. Sige, kabagis. Ibagak ta i-text-nanto kenka no ania ti desisionna. Adda met number-mo kenkuana. Immay ni Uncle mo Doming ditoy balay itay, Hilda, anakko. Ania ti immay imbaga ni Uncle Doming, nanang? Immayna sinaludsod no kayatmo kano nga ilako ti dagam idiay laud. Agbirbirok kano ngamin ti kasinsinmo iti pagsaadan ti balay nga ipatakderna. Ay, saan, nanang. Diak kayat nga ilako daydiay a daga. Ket no dimo met maasikaso, anakko? Addanto a, nanang. Agpamulaakto ti niyog. I-text mo ngarud ken ni uncle mo a saanmo nga ilako daydiay. Wen, nanang, adda planok iti daydiay a daga. Makumikumak laeng a, saan pay a narugian. I-text mo ngarud ni uncle mo tapno ammona. Tapno agsapulda laengen iti sabali a gatangenda. Nanang! Apay kadi? Diak metten makita ti daga idiay laud, nanang. Ania? Mapukpukaw ti titulo ti dagak. Nay, asino koma ngay ti dadduma a mangala, anakko? Amangan no adda laeng dita ket dimo makita. Mabalin ti agsaludsod, tata? Ania ti masapulmo, anakko? Ammoyo kadi no sino ti nakanagan iti daytoy a titulo ti daga? Ay wen, ni Hilda, kaanakak dayta. Apay nga adda kenka ti titulo ti dagana? Insalda ni Madam Sabet, tata. Ania? Insalda ni Sabet kenka ti titulo ti daga ti kabsatna? Wen, idi pay napalabas a lawas ti due date-na. Ngem narigat met a makontak. Isu a nagdesisionak nga umayak ditoy lugaryo, Tata. Mabalin kadi nga isuroyo ti balayda tapno makapagsaritakami? Ay, wen a. Diretsom laeng toy kalsada. Diay kakaisuna a balay iti murdong ti kalsada ti balayda. Agyamanak la unay, Tata. Awan aniamanna, barok. Ay wen, kukuak daytoy a titulo, sir. Idi pay napalabas nga aldaw a sapsapulek. Insalda ti kabsatmo dayta a titulo kaniak, ma'am. Nagloko metten daydiay a Manang Sabet. Isaldana ti saanna met a kukua. Wen ngarud, ma'am. Ita, marigatanakon a mangsingir. Mapanka laengen iti ayanda. Isurok ti ayanda kadakayo, sir. Wen man, ma'am. Diak ammo ti aramidek. Nangruna ket saanna met a kukua ti insaldana. Inton sumaruno, diyon akseptaren ti titulo no saan nga isuda ti nakanagan. Wen, ma'am. Lesson learned daytoy kaniak. Inton sumaruno, agbalinak nga istrikton. Dayta ti kasasayaatan nga aramidenyo, sir. Narigat ti agtalek iti padatayo a tao ita a panawen. Ania ti ar-aramiden dayta a tao ditoy balay, Hilda? Ania pay koma, manang? Agsingir iti bayad ti utangmo, a. Ania? Awananka iti bain? Isaldam payen ti titulo a saanmo met a kukua? Ay, kua. Agpalawagak, adingko. Ni sir ti kasaritam. Nagturedkanto met. Bayadam ti utangmo, tapno maalakon ti titulo ti dagak. Ipangaasim a, adingko. Parikutmo dayta. Dinak man iramraman iti kalokuam. Indulinko a naimbag dayta a titulo idiay balay. Agasem man ta nagturedka a napan nangala. Awan babainmo a mangisalsalda iti titulo a saanmo met a kukua, sika Sabet. Ipangaasim, lakay, tulongannak koma nga agbayad. Pudno nga insardengmo ti lending. Ngem ne, dayta metten mangisalda iti titulo ti sabali a tao ti insukatmo. Tulongannak koma a, lakay. Awan met maibayadko iti dayta a lukas. Uray siak, awan kuartak. Mabutengakto pay nga umutang ta awan pangalaak iti pagbayadko. Kasano ngaruden dayta, lakay? Ipamuspusam a. Utangmo dayta, di rumbeng laeng a bayadam. No umay daydiay a Manang Sabet ditoy balay, diyo paspasterken, nanang, a. Maiparit pay laeng nga umay ditoy balay. Amangan no tiltila manen ti umayna ala-alaen. Apayen, anakko? Aniat' napasamak? Insaldana met gayam ti titulo ti dagak a mapukpukaw. Ania? Immay itay ditoy balay ti nangisaldaanna iti titulo, nanang. Kitaenyo ketdi dagiti papeles nga iduldulinyo dita. Amangan no isu metten ti isarunona. Ay, unayen daydiay a kabsat. Nalaing daydiay nga agulbod ket. Inul-ulbodanna ni Sir Lucas, isu a naisaldana ti titulo ti dagak. Lakay, sika man pay ti makaammo kadagiti ubbing. Mapanak iti ayan ni Nanang. Talaga a madepresakon no kastoy laeng. Naa, madepres nga ibagbagam met ita. Maistresak ngaruden. Kasaritak ni Nanang, amangan no adda maipabulodna. Nabanka kano met idiay balayyo. Ban? Bawalka idiay gapu iti inaramidmo. Na, saan a mabalin ti kasta. Saan met a balay ni Hilda ti balayda Nanang. Sigurado a madanaganda no adda manen takawem a papeles idiay. Asino ti pagparparikutem? Makitam dayta a bunga ti aramidmo. Agraman kabsatmo, awanen panagtalekna kenka. Elizabeth? Adda kadi ni Nanang? Madama ti panaginanana. No planom ti umay umutang, un-unaankan. Awan kuarta ni Nanang. Diak kayat ti maidemanda adingko. Parikutmo metten a dayta. Kasapulak ti titulo ti dagak. Isu a pangaasim ta agbayadkan. No saan, siak a mismo ti mangidemanda kenka. Uray kabsatnak, idemandanak latta. Wen a! Asino ngamin ti nangibaga a mapanmo isalda daydiay a titulo? No dika ket agraraman a? Pangaasim adingko. Mabagtitak la ketdi no kastoy laeng. Ay, saan man a siak ti butbutngem. Sulbarem ketdi ti parikutmo. No ammom ngamin nga awan ti namnamaem a pagbayadmo, isardengmon ti umutang. Mairamanak payen iti dayta a parikutmo. Talaga a mabagtitak. Maistresak la unayen. Dinak butbutngen kunak manen. Nalaingkayo nga umutang, kas kada mangisalda iti kumkumporme. Ngem no panagbabayaden, ibagayo a maistreskayo? Ibagayo a kasla mabagtitkayo? Dinak dramaan a kasta, a. Laglagipem a no saanka koma nga immutang, di awan pagparikutam ita. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.